أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. इस आयत का तर्जुमा है कि तुम हरगिज नहीं. Bu ayetin meali şöyledir. Siz asla hayırı elde edemezsiniz. En fazla sevdiğiniz eşyaları Allah yolunda harcamadıkça ve her ne harcarsanız Allah-u Teala onu en iyi bilir. Bu ayet-i kerimede Yüce Allah bir konuyu beyan etmiştir. Bu konuyu Allah yolunda fedakarlık yapanlar en güzel bir şekilde o konuyu bilirler. Onun en fazla belirtisi Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in eshabları yaptılar. Onlar mallarını, canlarını, vakitlerini din uğruna feda ettiler. Onlar öyle insanlar idiler ki onlar al-bir, hayırın gerçeğini anladılar. Hayırın en yüksek seviyesi nedir ve onu elde etmeye çalıştılar. Onu bildiler ve onu elde etmeye çalıştılar. O da iyiliğin en yüksek seviyesiydi. O da takvanın en yüksek seviyesiydi. Ahlak vasıflarının en iyi seviyesiydi. Mal fedakarlığının en iyi seviyesiydi. Allah-u Teala'nın rızasını elde etmenin en yüksek seviyesiydi. Bir rivayet vardır. Bu ayet indiği zaman Hazreti Ebu Talha radıyallahu anh Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e arz etti. Ey Allah'ın elçisi, benim bir bustanım vardır, bahçem vardır. Birrur Roha adlı bir bahçem vardır ve Cami-i Nebevi'ye yakın idi o bahçe. Dedi ki benim kendi mallarım arasında en fazla sevdiğim bu bahçedir. Ben onu bugün Allah yolunda sadaka ediyorum. İşte bu seviyeydi eshabların. Ve bugün Allah-u Teala'nın lütfuyla her çeşit özverinin en fazla bilgisi Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek sevgilisine inanan, yani Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a inananlar onu bilirler. Ve en
fazla ameli olarak onun belirtisini dahi Allah-u Teala'nın lütfuyla Ahmediler yaparlar, belli ederler. Bugün dünya insanları mal elde etme çalışmaktadır. Ahmedilerin büyük bir kısmı vardır ki onlar parayı elde kazanırlar. Her ne zaman onlara mal fedakarlığı konusunda teşvik edilirse mallarını ileri sürerler. Mallarını harcarlar ve bütün bunlar durmadan olan terbiye neticesindir ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam vaat edilen Mesih Aleyhisselam onu bize vermiştir. Değişik zamanlarda değişik şekillerde Mesih Maud Aleyhisselam özverinin nasihatini, teşvikini bize yaptı. Bir seferinde mal fedakarlık konusunda beyan ederek şöyle demiştir. Diyor ki dünyada insan malı çok fazla sever. Onun için tabiri rüya bilgisinde yazılıdır. Rüya tabirinde eğer birisi rüya görürse kendi ciğerini açarak başkasına vermiştir. Bundan murat mal olacak. İşte bu sebepten dolayı gerçek imanı elde etmek için dedi ki lan tanalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Allah-u Teala buyurdu. Yani gerçek eldeyi asla elde edemezsiniz. En fazla sevdiğiniz şeyi Allah yolunda harcamadıkça. Çünkü Allah-u Teala'nın mahlukatına sempati mal harcamak, onun büyük bir kısmı mal harcamakla ilgilidir. Kul hakkını eda etmek için onun büyük bir kısmı mal harcamak ile ilgilidir. Ebnai cins ve mahlukun sempatisi imanın ikinci cüzüdür. Bu olmadan iman tam olarak olamaz, tamamlayamaz ve kuvvetlenemez. Bu olmadan iman kamil olmaz ve kuvvetlenmez. Bir insan isar etmedikçe başkasına nasıl fayda verebilir? Başkasına fayda vermek ve sempati için isar gereklidir. Ve bu ayet-i kerimede lan tanalur birra hatta tunfiku mimma tuhibbun ayet-i kerimesinde aynı isar, özveriye teşvik edilmiştir. Malı Allah yolunda harcamak dahi insanın saadetinin ve takvasının seviyesidir ve ölçüsüdür. Yani mihenk taşıdır ki üzerine sınanır. Ebu Bakir radıyallahu anh'un hayatı lillahi vakfın seviyesi şuydu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir ihtiyaç, din için bir ihtiyaç beyan etti ve o bütün evdeki malını getirdi, Resulullah'ın huzuruna getirip verdi. İşte bu en yüksek seviye budur. Hazreti Ebu Bakir radıyallahu anh'u beyan etti, onu ileri sürdü. Ve kendisinden sonra Hazreti Ömer radıyallahu anh'u onu ileri sürdü. Hazreti Ebu Bakir Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi malın bütün, evin bütün malını getirdi. Hazreti Ömer radıyallahu anh'u dahi malın yarısını getirdi. Diğer eshablar dahi kendi yeteneklerine göre özveride bulundular. Ve bu ruhtur ve bu üstün seviyedir ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bu örnekler vererek bizim içimizde yaratmak istiyordu aramızda. Ve söylediğim gibi birçok Ahmedi vardır ki özverinin en yüksek seviyesini elde etmeye çalışıyorlar. Onlar Kur'an ve hadiste ve aynı şekilde Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın buyruklarını okudukları zaman kesin biliyorlar ki Yüce Allah
Allah yolunda mal harcayanın mallarının bereketleneceğini beyan etmiştir. Bir insan en fazla sevdiği malı Allah yolunda harcadığı zaman Allah-u Teala buyurmuştur ki ben onu çoğaltarak geri veriyorum. 700 kata kadar, hatta daha fazla geri verebiliyorum. Ahmediler özveride bulundukları zaman onlar kesin inanırlar ki Allah-u Teala çoğaltarak verecek ve bize bu muamele yapacak bize karşı. Ahmediler Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu buyruğuna göre mal harcarlar. Resulullah buyurdu ki her kim bir hurma dahi pak kazancından Allah yolunda verdiyse ve Allah-u Teala pak şeyi kabul eder. Bunu daima hatırımızda tutmamız lazım. Aldatarak elde edilen kazancı Allah-u Teala kabul etmez. Allah-u Teala pak kazancı kabul eder. Dedi ki her kim pak kazancı Allah yolunda verdiyse Allah-u Teala onun hurmasını sağ eliyle kabul edecek ve onu çoğaltmaya devam edecek. Öyle ki bir dağ gibi olacaktır. Nasıl mesela aranızdan birisi en küçük buzağı yetiştiriyor ve büyük bir hayvan haline getiriyor onu. Şimdi bu çağda biz onu okuduğumuz zaman, bunları dinlediğimiz zaman, Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buyruklarını dinlediğimiz zaman bunlar eski hikayeler değildir. Aksine bugün dahi özveride bulunanların kişisel tecrübeleridir. Sonra onların imkanlarını dahi çoğaltıyor, genişletiyor ve imanlarını dahi çoğaltıyor. Birkaç olaydan bahsedeceğim. Kamerun, Afrika'nın bir ülkesidir. Oradaki muballik bana yazıyor. Diyor ki orada bir muallim var, Ebu Bakir. Anlattı. Bir Ahmedi geçen sene işsiz idi. Adı Abdullah'tır. Ve o kadar kötü durumdaydı ki kendi evini, ailesini yetiştirmesi zor idi. O durumda Cuma namazı için geldi bir gün. Cuma namazından sonra mal sekreteri Tehrike Cedid için teşvikte bulundu. Cebinde 10.000 frank vardı. Sifa, frank. Hemen bütün parayı Tehrike Cedid için verdi. Belli kaç gün sonra tekrar merkeze geldi. Dedi ki Allah-u Teala benim çandamı kabul buyurmuştur. Ve bir hafta içinde bir şirket bana iş vermiştir. Ve benim maaşım 100.000 frank olarak tayin edilmiştir. Benim çandamdan 10 kat daha fazladır. Her ay ben onu elde edeceğim. Bu Allah-u Teala'nın büyük bir lütfudur. Onun için ben şimdi ilk maaşımı dahi çanda olarak veriyorum. İşte Allah-u Teala bu gibi tecrübelerin geçmemize bize sağlıyor. Bir örnek daha vardır. Bir Nev Mübayi Ahmedi Davud Bey adlı vardır. Kongo, Brazil'de. O da Afrika'nın bir ülkesidir. Onun dar mal durumundan dolayı kendisine denildi ki en az her cuma Ahmediye Camisi'ne gel namaz kılmak için. Cuma namazına gelmeye devam etti. Bir cumadan sonra bir mal fedakarlık konusunda kendisine anlatıldı. Her ne Allah-u Teala sana verirse ondan az buçuk bir şey mutlaka Allah yolunda ver. Her ne Allah yolunda verirsen Allah-u Teala daha çoğaltarak onu sana geri ödeyecektir. Allah-u Teala söz vermiştir. Pak kazancı verirsen, Allah yolunda harcarsan Allah-u Teala diyor ki ben onu çoğaltarak geri vereceğim. Böylece senin dar durumun iyileşecek. Kendisine denildi. Bu dedikten sonra Muballik Bey diyor ki ben ona dönüş kirasını dahi verdim.
Bir hafta sonra Cuma için geldi. Cuma'dan sonra çok memnun idi. Sebep sordum, dedi ki sen geçen Cuma çanda için söylediydin. Camiden çıkmadan önce ben 100 frank çanda verdiydim. Çanda verdikten sonra ben eve gider gitmez bir komşu dostum birkaç aydan önce bizim evde bir odun bırakmıştı. Bir gün hemen geldi onu almak için ve giderken 4000 frank sifa benim elimin üzerine koydu. Ben çok memnun kaldım. Daha ben çandayı vererek eve gelir gelmez Allahu Teala 40 kat fazla onu bana geri ödedi. Aynı şekilde Tanzanya'nın amiri yazdı. Bir nev mübayi Ubeyd Bey beyan ediyor. Ben çalışıyorum, işçilik yapıyorum binalarda. 5 aydan beri bir iş bulamıyordum. Çok zor durumdaydım. Çocuklarım ve ailem dahi çok zor geçiniyorlardı. Bir gün muallim çandanın teşvikini yaptı. Çanda için söyledi. Ben daha da çok mecbur kaldım. Çünkü elimde var olan para yalnız o kadar idi ki ben o gün için ben çocuklarıma yemek yedirebiliyordum. Muallim Bey dedi ki Allah-u Teala'nın yolunda özveride bulunmakla Allah-u Teala bereket veriyor. Ben karar verdim. Bu parayı çanda olarak vereyim. Çanda olarak verdim. Ve ondan sonra bak aklıma geldi ki bugün benim çocuklarım ne yiyecekler? Ben düşünüyordum. Belli bir müddet sonra bir mesaj aldım ki bir yerde bir bina yapılıyor. Ben hemen oraya gittim ve ölçü alayım diye mesaj aldım. Bununla birlikte ücret olarak peşin olarak bir miktar para verildi. Ben hayret içinde kaldım. 5 aydan beri ben zorluk içindeydim. Allah yolunda mal verir vermez Allah-u Teala bereket kapılarını açtı bana. O günden bu yana ben Allah-u Teala yolunda verdiğimden beri şimdi benim durumum değişmiştir. Şimdi ben çanda vermeye devam edeceğim. Allah-u Teala ne o mübayileri bu gibi tecrübelerden geçiriyor. Mali Afrika'nın başka bir ülkesidir. Orada bir dost vardır. 3-4 sene önce biat etti. Nasina Bey kendi az geçiminden dolayı 500 frank sifa çanda verdi. Ve diyor ki Ahmediye cemaatine girmekten önce benim işim iyi değildi ve çanda bereketiyle benim işimi Allah-u Teala çok bereketlendirdi. Olağanüstü bir şekilde ve şimdi Allah'ın lütfuyla kendisi musidir. Vasiyet etmiştir. 500 yerine 500 veriyor idiyse ilk olarak Tehrik-i Cedid'e vermiştir. Şimdi 35.000 frank sifa her ay veriyor çanda olarak. Ve onun gayri Ahmedi dostları işini çoğalttığını görünce görüyorlar ki belki cemaat ona mal yardımında bulunuyordur. Fransa'dan bir nev mübayi Hamza Bey bana yazmıştır. Biat ettikten sonra cemaat bana çanda nizamı konusunda bana bilgi verdi. O zaman benim mal durumum çok zayıf idi. Benim elimde para yoktu. Bazı Ahmedi dostlar bana söylediler. Çandada büyük bereket vardır. Allah-u Teala ona mukabil kaç kat geri verir. Diyor ki benim elimde 60 euro vardı. Allah yolunda çanda vereyim dedim. Ondan sonra bakacağız. Çanda vereli daha birkaç gün geçtiydi. Bankada ki mektup geldi bankadan bana. Baktım ki benim hesabımda 600 euro bir yerden gelmiştir. Sormam üzerinde öğrendim ki hükümet 600 bana verecekti. Onlar vermemişlerdi. Onu bana dediler. Onun için Allah-u Teala çanda olarak verdiğim maldan kaç kat fazla bana geri verdi. Ben onu asla düşünmüyordum bile. Tanzanya'nın amiri yazıyor. Ahmet Sani adlı
Musidir. Kendi söz verdiydi 50.000 frank vereceğini çok önce verdiydi. Ondan sonra geçen ay bir rüya beni gördü, Emirülmüminin diyor. Rüyada beni gördü. Ben onun evine gittim. Ve ona sordum. Yerden altın çıkarma görevini sen mi yapıyorsun? Dedi, evet ben yapıyorum. Fakat bu iş iyi gitmiyor. Ondan sonra diyor ki ben ona baktım. Dedim ki baktım ve bir yerden ses geldi. Tehlike Cedid'in çandasını çoğalt. Diyor ki Sani Bey hikmet tedavi, hastaları tedavi görevini de yapıyor. Bitkilerle çok uzmandır. Bu rüyadan sonra Allah-u Teala çok bereket verdi ve geçen bir aydan beri uzak yerlerden insanlar kendisine geldiler ve çanda ve geliri çok çoğaldı. Ondan sonra diyor ki rüyadan sonra bir ay içinde 427.000 küsür sifa çanda olarak verdi. Regionda en fazla çanda veren odur şimdi o kendi bölgesinde. Hindistan, Bangalore'un bir genci işsiz idi ve iş olmayışından dolayı evin masraflarını da veremiyordu. Tehlike Cedid inspektör diyor ki ben evine gittim. Muhasebecisi mal sekreterinin durumunu bana anlattı ve ben bir şey söylemedim. Fakat kendisi bana sordu. Sen bir şey bana söyleyecektin. Ben dedim ki senin durumunu ben tam bilmiyordum. Daha önce istiyordum ki sana 100.000 rupi Tehlike Cedid'in çandasını teşvik edeyim ver diye. Fakat şimdi durumunu öğrenince ben şimdi sessiz kaldım. Sen kendi yeteneğine göre ne verirsen ver. Dedi ki siz 100.000 rupi yazın. Allah-u Teala ben güveniyorum. İnşallah Teala vereceğim. Allah-u Teala lütfetti. Tekrar işi buldu ve çok iyi işi buldu. Ve geçen senenin ve bu senenin çandasını dahi verdi. Mayoti bir adacığı vardır. Orada muballigi bana yazıyor. Fakir bir ülkedir ve insanlar çok zorluklara evlerinde sebze filan satarak geçimlerini sağlıyorlar. Bir Ahmedi bir dost Rabiyun Bey bir motosiklet görevinde yerinde iş yapıyordu. Yani fazla çanda veriyor. Diyor ki çok acayiptir. Ben ne kadar çanda verirsem ay sonunda 2 katını Allah-u Teala bana geri veriyor. Bir gün karı sonra dedi ki siz o kadar niye fazla çanda veriyorsun? Dedi ki bana Allah-u Teala o çandayı 2 kat olarak bana iade ediyor. Onun için ben veriyorum. Kendi karısının önünde bir meblağ verdiği çanda olarak göreceksin bu Allah-u Teala onu bana iade edecek. Aynısı yaşandı ve ay sonunda dükkanın sahibi bütün işçilerine verdiği bonus olarak ve kendisine verdiği çandadan daha fazlaydı. Demek ki mal fedakarlığında daha da ileri adım atmaktadır bu zat. Kanada'dan Amir Bey yazmıştır. Mal sekreteri, Lajna'nın sekreteri, Tehlike Cedid sekreteri Hazreti Müslim radıyallahu anhu söylediydi. Maaşının yarısını yahut tamamını verin başlangıçta. Diyor ki bir kardeşime söyledim. O da iş yapıyordu. Geçici olarak biliyordu ki diyordu ki bana tam ben iş bulursam tam olarak maaş vereceğim. Tam olarak iş buldu. $5.000 maaşı vardı. Hemen onu $5.000
çanda olarak verdiği tercihiydi. Ona benzer birçok örnek vardır. Yüce Allah'ın lütfuyla cemaatin başlangıcından bu yana muhlisler Allah-u Teala'nın bu davranışının tecrübesine sahiptirler. Eski Ahmediler dahi ve yeniler dahi birçok nev mübayi yeni biat etmiş olanların hadiselerinden bahsettim. Özverinin konusunu bugün özellikle mal fedakarlığını Ahmediye cemaatinin bir özelliğidir bu. Ahmedilerin çoğu şunu biliyor, şunun bilgisine sahiptir ki bu çağ İşaat-ı İslam'ın tamamlanması zamanıdır. Allah-u Teala Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı bu iş için göndermiştir. O da Kur'an-ı Kerim'in işaati ve tercümesi vasıtasıyla olmaktadır. Değişik dillerde vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın kitaplarının tercümesi ve cemaatin literatürü vasıtasıyla olmaktadır. Camilerin yapımıyla olmaktadır. Merkezlerin kuruluşuyla olmaktadır. Cami Ahmediyelerin kurulmasıyla olmaktadır. Şu anda Asya'da, Afrika'da, Avrupa'da, Güney Amerika'da, Endonezya'da dahi camialar vardır. Oradan murabbiler ve muballigler çıkarak tebliğ yapmaktadırlar. Bütün bunlar Ahmediler bunları biliyor. Bunun için mal lazım, mal fedakarlığı gereklidir. Aynı şekilde Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi mahlukatın sevgisi dahi, sempatisi dahi imanın cüzüdür ve bu sempatiye göre hastaneler ve okullar yapılmaktadır ve bunun dışında dahi yardım sistemi vardır cemaat içinde. Bütün bunlar muhlislerin özverisi vasıtasıyla olmaktadır. Allah-u Teala onlara Allah-u Teala kesin inanıyorlar ki Allah-u Teala onların özverilerini hem bu dünyada bereket verecek hem de gelecek cihanda da verecektir inşallah. Bereket verecektir. Eğer bir eksiklik varsa bazen şu görülmüştür. Yöneticiler tam dikkatlerini çekmiyorlar üyelerinin. Eğer onlara dikkatleri çekilirse onlar mutlaka dikkat edecekler. Dikkatlerini çekmek konusunda vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bir defa buyurdu ki bu akla daha yakındır ki insanların çoğuna söylenmez ki bizim cemaatimiz için para gereklidir. Birçok kimseler vardır. Ağlayarak biat ediyorlar. Eğer onlara denilirse mutlaka çanda verecekler. Fakat teşvik etmek gereklidir. Dedi ki her zayıf kardeşimizi dahi çandaya alalım. Birbirimizi teşvik edelim. Bugün dahi bu gereklidir. Dikkate şayandır. Dikkat edilirse, dikkat ettirilirse insanlar dikkat ederler. Ve bundan dolayı şimdi Tehrik-i Cedid ve Vakf-ı Cedid söylediğim gibi sayılarını sayıları dahi çoğaltmaktadır. Dikkat ettirmek üzerine çocuklarda dahi, Ahmedi çocuklarda dahi bir özveri ruhunu görüyoruz. Nikoro Kenya'dan Murabbi Bey yazıyor. Abu Bakır Kibi orada sadr cemaatidir ve Kenya'da askerdir. Çok ihlas sahibi bir Ahmedidir. Ordudadır. Ordu karargahında kalıyor fakat cuma namazına mutlaka geliyor uzun mesafe ederek ve üç kızını dahi beraberinde getiriyor. Ve çaba sarf ediyor ki getirsin. Merkezde bir çanak kurdurmuştur MTA'nın ve kendisiyle birlikte çalışan arkadaşlarına dahi MTA'nın programlarını gösteriyor. Diyor ki ben belli bir müddet önce her hutbada Cuma hutbesinde Tehrik-i Cedid'in önemini beyan ediyordum. Birkaç gün önce Cuma namazından sonra Murabbi Bey sordu. Beyan etti.
Benim kızlarım dahi bu hutbeyi dinliyorlar. Ve ay esnasında bir misafir onların evine gitti ve geri giderken benim küçük kızım Sümeyra'ya, yaşı daha 5 yıldır, 25 şiling verdi onun eline. Misafir gidince kız babasının yanına geldi ve 20 şiling verdi ve dedi ki benim tarafımdan çanda Tehrik-i Cedid ver ve geri kalan 5 şilingi ben kullanacağım. Yiyecekler alacağım. Liberya'dan bir muballik yazıyor. Tehrik-i Cedid'in çandasını biz topluyorduk. Bir cemaat, Negime adlı bir cemaatin bir evine gittik. Onlar dedi ki Tehrik-i Cedid nedir? Ve herkes ona katılabilir. Çocuklar dahi ve büyükler dahi. Sizin yeteneğiniz neyse ona göre katılabilirsiniz. O evde küçük bir kız vardı. Yaşı 6-7 sene olacak. 7 yıl. Adı Bintus Sümeyra Semevire idi. Sepette küçük şeyler satıyordu. Bizim sözlerimizi dinleyerek dedi ki çocuklar dahi katılabilirler mi? Biraz para vererek dedi ki evet çocuklar katılıyorlar. Bunu dinleyerek hemen odaya gitti ve $20 geldi. Ve dedi ki benim elimde yalnız bunlar vardır. Beni dahi ortak alın. Onun masumane iş üzerine annesi babası dahi çanda verdiler. Bu özveri örnekleri yalnız Ahmedilerin özelliğidir. İster çocuklar olsun, ister büyükler olsun. Ve dünyanın hangi bölgesinde yaşasınlar. Çocukların fıtratı iyi olur. Bu onların iyilik tabiat sesidir. Kıyamete kadar bu gibi büyükler ve küçükler doğsunlar ki Allah Teala'nın rızası uğruna özveride bulunan coşkuya sahip olsunlar ve verdikleri sözü tamamlayanlar olsunlar. Kasım'da Tehrik-i Cedid'in yeni yılı ilan ediliyor. Bugün ben Tehrik-i Cedid'in 85. yılını ilan ediyorum. Ve geçen senenin bazı rakamlarını beyan edeceğim. Bazı sayılarını. Tehrik-i Cedid'in 83. senesi bitti ve 84. senesi Kasım'dan beri başladı ve şimdiye kadar gelen raporlara göre bu sene Tehrik-i Cedid'in mali nizamında 10 milyondan daha fazla mal verdi. Sterlin. Bu para geçen seneye nazaran 1,5 milyon küsür daha fazladır. Ve tam olarak Pakistan dışında Almanya 1. derecededir. Almanya'da 100 camide dahi arkadaşlar çok para veriyorlar. Lacına büyük para veriyorlar. Aşağı yukarı 3 milyon toplamışlardır. Burada o kadar zengin değiller dahi yaşamıyor. Fakat Allah-u Teala'nın lütfuyla oralarda his çoktur. Özveri hissi. Allah-u Teala onların mallarını dahi genişletsin. Ve bu özverilerini kabul etsin. İkincisi İngiltere'dir. Üçüncüsü Amerika. Dördüncüsü Kanada. Beşincisi Hindistan. Altıncı Avustralya. Sonra Endonezya. 7. Ve 8. Orta Doğu'nun 9. dahi Arap bir cemaattir. 10. sırada Gana'dır. Kişisel çanda bakımından Middle East'in Orta Arap ülkelerden 2 tane, sonra İsviçre, sonra İngiltere. İngiltere'de sayılar, katılanların sayısı celseye katılanlardan çok daha azdır. Demek ki fazla tam olarak dikkat edilmiyor. Sonra 5. sırada Amerika'dır. 6. Halbuki tam olarak celseye dahi katılmıyorlar. 6. sırada Avustralya'dır. 7. sırada Almanya ve Almanya'nın katılanların sayısı
Celsa'ya katılanların sayısına pek yakındır. Orada Tehrik-i Cedid sekreteri güzel iş yapmıştır. Onları ve diğer sekreterleri iyi iş yapmışlardır. Sonra 8. sırada İsveç'tir. Sonra Norveç, sonra Kanada. Afrika ülkelerinde Gana, Nijerya, Mali, 4. Kamerun, sonra Liberya, sonra Benin. Bunlar belli cemaatlerdir. Katılanların toplum sayısı birkaç seneden beri ben söylediydim. Biraz çaba sarf edin. Mesih Muhammed Aleyhisselam dahi buyurdu. Her birisinden çanda almamız lazım. Velev ki bir kuruş dahi verse damla damla derya olur. Aynı şekilde çok para birikir. Her neyse katılanların sayısını çoğaltmak için ben söylediydim. Allah-u Teala'nın lütfuyla bu sene bu sayı 1.600.000'den daha fazladır. Ve 200.000 insan daha fazla katılmıştır bu sene. Ve bunda Afrika ülkelerinde Nijerya en fazladır. Orada 57.000 çanda nizamına katılanlar vardır. Ve ondan sonra Kamerun vardır. Orada 23.000. Sonra Benin, Fil Dişi Sahili, Nijerya, Conakry, Guinea-Bissau, Gambiya, Senegal, Burkina Faso zikredilebilir. Ve dış cemaatlerinde Afrika'nın dışında Endonezya birinci derecede, sonra Almanya, sonra İngiltere, sonra Hindistan, Kanada, bunların katılanlar çoğalmıştır. Kısacası katılanlar bakımından dahi daha fazla yer vardır. Buna dikkat etmemiz lazım. Diğer insanlarda kapsama almaya çalışalım. Pakistan'da nizam değişmiştir. Oradaki emaretlerin. Onun için ilk 3 il yerine cemaatin özverinin haritası birinci derecede Rabba, sonra İslamabad, sonra Lahore, sonra Azizabad, Karachi, sonra Delhi Gate, Lahore, sonra Rawalpindi şehri, sonra Multan, Peshawar, Quetta. İl bakımından en fazla özveride bulunan iller Pakistan'da Sargoda, Faisalabad, Umerkot, Gujarat, 4. Narowal, 5. Hyderabad, 6. Mirpur Khas, 7. ve Bahawalpur 8 ve Okara 9. sıradadır. Toba Tek Singh ve Kotli Azad Kashmir 10. sırada. Almanya'nın ilk cemaati, 10 cemaati Neuss 1, sonra Rödermark, Weingarten, Nidda, Pinneberg, Mehdiabad, Heidelberg, Limburg, Kiel ve Florensheim. Ve onların 10 emaretleri büyük: Hamburg, Frankfurt, Morfelden, Groß-Gerau, Wiesbaden, Ditzenbach, Mannheim, Riedstadt, Darmstadt ve Offenbach. İngiltere'nin ilk 10 cemaati şunlardır. Para vermek bakımından birincisi Masjid Fazıl Cami, Worcester Park, Birmingham South, Bradford South, Putney, Glasgow, Islamabad, New Malden, Gillingham ve Scunthorpe. Kişisel para bakımından South West 1. North East 2. derecede, İslamabad 3, Midland 4, Scotland, İskoçya 5. Amerika'nın cemaatleri Silicon Valley 1, Oscoech 2, Seattle 3, Detroit, York 5, Los Angeles 6, Silver Spring, Center Jersey, Chicago, Atlanta, Los Angeles. Kanada'nın ilk emaretleri Vaughan, Peace Village, Brampton, Vancouver ve Mississauga. Hindistan'ın cemaatleri Kerala, Karnatak,
Jammu Kashmir, Telangana, Tamil Nadu, Orissa, Punjab, Bengal, Delhi ve Maharashtra. 10 cemaat, büyük cemaat. Birincisi Kalikat, Kerala, Kathrapuriyam, Kerala. Sonra 3. Kadiyan, 4 Hyderabad, 5 Kolkata, 6. Bangalore, sonra Kannur Town, Bengadi, Mathotim, sonra Kerala. Avustralya'nın birincisi ilk cemaat arasında Castle Hill, Melbourne, Berwick, ACT Canberra, Marsden Park, Brisbane, Logan, Adelaide South, Berkhampton, Melbourne, Pezzet, Melbourne, Doğu Melbourne. Allah-u Teala bütün bunların mallarına ve nefislerine bereket versin. Sonsuz olarak bundan sonra ben özet olarak Tehrik-i Cedid'in kayıtlarını ileri sürmek istiyorum. İngiltere için geneldir ve dünyanın ülkeleri için daha fazladır. Ya zenginler için ve o da şudur. 2 sene geçti. Metül Futuh Camisi de ateş çıktıydı. Bir kısmı ateş aldıydı. O yanmış olan iş için, yeni yapımı için. Bugünlerde birkaç seneden beri 1984 senesinde hilafet buraya geleliden dolayı birçok insan buraya geliyorlar. Onların misafirperverliği var, fonksiyonlar vardır. Şimdi dünyanın ülkelerinin yan kuruluşların cemaatleri dahi çok büyük delegeleri yıl boyunca geliyorlar. Onların oturum meselesi dahi oluyor. Camiyle birlikte salonlar vardı önce orada. Şimdi bu yangından sonra zorluk vardır. Bunun yeni yapımı planı hazırlanmıştır. Büyük bir plandır. Yer nispeten azdır fakat plan çok büyüktür. 4. Halife Rahimahullah bu caminin planını ileri sürdüğü zaman başlangıçta 5 milyon söylediydi. Sonra tam olarak bazı caminin büyük bir kısmı yapıldıktan sonra daha fazla yerde fazla masraf yapıldı. 5 milyon daha istedi. Ondan sonra dahi değişik işler yavaş yavaş oldu. Sonra cemaat kendi bütçesinden harcadı. Ve tam olarak tamamlandı. Fakat şimdi ne olursa olsun bu hadise oldu. Allah-u Teala'nın kaderi böyleydi. Ateş olarak yandı. Büyük bir kısmı yandı. Bu yeni plan hazırlanmıştır. Orada dahi aynı şekilde para harcanacak. 11 milyona yakın. Onun içinden yarısı kadar vardır, mevcuttur. Insurance'den alınmıştır. Sigortadan ve insanlar çanda vermişlerdir. Fakat yine biraz gerekli olacak biraz para çanda ve onun için cemaat üyeleri özveride bulunacaklar. Eskiden de yaptıkları gibi Cami Beytül Futuh'un sayısı yapım bakımından ve güzellik bakımından büyük bina bakımından Avrupa'nın 50 büyük camisi arasındadır. Bina arasında. Bütün tamamı tam idi. 4. Halife bu plan ileri sürdüğü zaman ilan ettiydi. Ben umarım dedi ki Avrupa'nın en büyük camisi olacak. Başka daha büyük bir cami bundan daha büyük olmayacak. O zaman dedi ki 7-8 bin insan buna girebilecek, ibadet edebilecek. O zaman dedi ki bizim ihtiyaçlarımız tamamlanacak. Fakat caminin 10 bine yakın insan burada salonlarda namaz kılabiliyorlardı. Fakat o dahi şimdi 2-3 sene sonra dahi artık o azaldı.
ve orada yöneticiler ilan ediyorlar. Diğer cemaatlerin insanları bayram için buraya gelmesinler. Kendi bölgelerinde namaz kılsınlar. Fakat buna rağmen biz siz de biliyorsunuz parkta ayrı bir çadır kurmaya mecbur oluyorduk. Kısacası ihtiyaç vardır ve biz onu daha büyük ve daha geniş yapabiliyor isek bunu yapmaya çalışmamız lazım. Eskiden bunun yapımına katılmayanlar çaba sarf ederek şimdi katılsınlar. Çünkü bu İngiltere cemaatinin planıdır. Onun için genel olarak söylediğim gibi İngiltere Ahmedilerin görevidir, cemaatin görevidir. Buna ortak olmak lazım ve dış dünyadaki insanlar, iyi, zengin insanlar dahi buna ortak olsunlar. Yan kuruluşlar dahi, cemaatler dahi, büyük cemaatler vardır. Çünkü şimdi yıl boyunca dışarıdan misafirler buraya geliyorlar ve İngiltere cemaati her ay onlar misafirperverliğini yapıyor. Onların sayısı şimdi binlerce olmuştur. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam bir seferinde buyurdu ki alemgir zamanında Şahi Camii ateş aldı. Padişaha gittiler koşa koşa ve dediler ki cami yanmıştır. Bunu dinleyince kral hemen secdeye kapandı ve şükür etti. Oradaki insanlar sordular, efendim niye şükür ediyorsunuz? Şükür etme ne zamanı vardır? Allah-u Teala'nın evi yanmıştır ve Müslümanları sadme içindedirler. Kral dedi ki ben uzun zamandan beri düşünüyordum ve şimdi ve o kadar büyük cami vardır. Bu cami vasıtasıyla binlerce mahlukat istifade ediyor. Keşke öyle bir plan olsaydı ki benim de buna ortak olabilseydim. Fakat her taraftan ben öyle tam görüyordum. Eksiksiz görüyordum ki hiçbir şey düşünemiyordum. Ben nasıl sevabı elde edeceğim? Şimdi Allah-u Teala bugün benim için sevabı elde etmenin bir yolunu çıkardı. Vallahu semiyun alim. Onun için daha önce söylediğim gibi bu özveride bulunamayanlar mutlaka bunda ortak olmalıdırlar. 3 sene içinde kendi verdikleri sözlerini tamamlamaya çalışın. Fakat en az 1/3 ilk sene mutlaka verin. Bu planın detayları covered area 4500 metrekareydi. Şimdi yeni plana göre 5800 metrekaredir. Ve çatısı dahi daha yükseltilmiştir Nasır Hall'da. Ve ayrıca Nur Hall olacak. Onun çatısı dahi daha yükseltilmiştir. Sonra ikinci yerde mektepler olacak. Sonra 3. ve 4. bir salon olacak. Misafirlerin misafirhanesi vardır. Bu plan böyledir. Evden biraz uzak yapılmıştır ki orada park yeri dahi olsun. Girenler ve çıkanlar kolay bir şekilde olsunlar ve kadın erkek ayrı ayrı yoldan girsinler. Allah-u Teala bereket versin ve İngiltere cemaati bu planı tamamlayabilsin. Allah-u Teala onlara güç versin. Namazlardan sonra ben bir gayb cenazeyi kıldıracağım. Adil Hamud Mahfuza Yemen'den idi. 14 Ekim günü kalp krizi geçirerek 40 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Kendi oğlu beyan ediyor Tarık Bey. Biatten önce benim babam namaza yaklaşmıyordu. Biatten sonra hemen namaz kılmaya başladı. Bize dahi dinin önemini ve cemaat ile alaka kurmayı, kuvvetlendirmeyi nasihat ediyordu. Bizimle birlikte camiye
giderdi namaz için ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kitaplarını okuyarak bize de okurdu. MTN'in frekansinin kartları cebinde bulundururdu. Her nereye giderse o kartları dağıtırdı ve tebliğ yapardı. Ahmediye cemaatine girince onun hayatı tamamen değişti. Ve daima saadet ve mutluluk amareleri vardı yüzünde. Ahmedi bir dost beyan ediyor. Biyetten önce merhum bana ve diğer bazı arkadaşları evine çağırarak Ahmediye konusunda bilgi veriyordu. Biz değişik ihtilafi meseleleri Huruc-i Deccal ve hayat ve vefat, Mesih'in ölümü, zuhuru, Mehdi konusunda bilgi aldık. Merhum bizim inançlarımızı çok sevdiği cemaat konusunda kendisi araştırdı. Biat etmeden önce biz bir defa yanlış suçlama yapılarak biz hapis cezaevine konduk. O zaman gayri Ahmedi olmasına rağmen bizimle birlikte cesaret gördü ve bizimle birlikte kaldı. Diğer akrabaları dahi yazdılar. Biyetten sonra hayatı tamamen değişti. Dini konularda söylerdi. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini okurdu, hadisleri okurdu. Referans ile söz söylerdi. Biz hayret içinde kalırdık. O kadar din bilgiyi nereden aldım hemen? Biz sorardık. Merhum derdi ki bütün o bilgileri Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'dan öğrenmiştir. Çünkü o da Resulullah'tan nur alıyordu. Merhum bir karısı dışında bir oğul ve bir kız bırakmıştır. Ve onun ailesinin büyük üyeleri Ahmedidirler. Allah Teala merhumun derecelerini yükseltsin. Merhamet ederek kendisine sevgili kulları arasında yer versin. Ve onun çocuklarına dahi yardım etsin, korusun. Onların ihtiyaçlarını gidersin, salih yapsın ve babalarının izi üzerinde yürümeleri kendileri. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آله